Мин өйдүүбүнэн бэс ыйын бүтүүтүгэр этэ. Тоҕуону сыллаахха санавиациянан кыра оҕону аҕалбыттара. Чос курдук тыллаахтан үчүгэй баһака кып-кыра кыыс киирбитин өйдүүбүн. Онно буоллаҕына киирэригэр буоллаҕына икки үөһээ өлүүтэ улаханнык эмсэҕэлээбит этэ. Операция оҥоробут диэбиттэрэ, оттон биһиэхэ оҕоҕут тыынын быыһыыр гына икки илиитин быһабыт диэбиттэрэ, ону били харыстыы сатааннар хаҥас илиитин били кыра быспыттара, ону били гангрена баран онно Настя уопсайа 11 операцияны ааспыта. Ол аайы барытыгар маннык быһан иһэллэр. Глубокая ожогка ыарыыта суох буолар. Барыта тириитэ, сосудтара, нервитэ барыта уҥуоҕа барыта баран хаалар. Ити обугулуни диэн нууччалыы этэбит, сахалыы эттэххэ ити буспут эт курдук буолар. Ол иһин чувствуйдаах буолан Балыыһаттан таххыбыппыт, ол хаҕана тоҕуһуон сыллар вообще туох да суох. Төҥүлүгэ бэрэбээскэ сылдьаат диэбитэ, бэрэбээскэ тиийдибит, биинтэлэрэ да суох, туохтара да суох. Оҕобун укуоллуу-укуоллуу сайылыкка бэйэм били туох бэрэбээскитин уларытар этэ.